Kula rero mu musebe ward Ibeno Mosque Steve Arika gakuboterana amo naba musebe bande bari nominated team ya county ya Kisii muna Mosque Prenda Kengere de Maris Nyangagu na Lilian Gori ngati aba musebe bari babotese Mosque Steve Arika asoko mukiya basubati bari bamenyete amo no borere wenyamoreo bari batigire n'abasace babo babwate abana na bari basace baba kwete kurwa ase ward ya Ibeno waika ase ward ya Nyakach eye kutoka mi county ya Kisumu. Nona bwego Mosque Steve Arika na ira chika cha bene awasa saba ekembekiga kuigura cha ofisi chae imiye county ya Kisii anene mono gochikwana no bosemye buno bwiga ase county ya Kisii aria ase ward Ibeno eri buno gochikogenderera abasubati abiga babatime cyane iga eri kogenderera kibogima. Marita Steve Arika mwamsebwe ward Ibeno itwarwa Kisii county paka Nyakachiga korora basungu buna bagendete kokonya abantu bari HIV positive na kubabundisa na kibagwekwanyola kibesa gweterasa amago kabo enyombe yere magaga iga nero babagacire babaligeri obolemu bakababaire weterali n'abana bagusi no bale ase foundation ye jakino ale kurwali na dama no ale twaranga tigatoche n'abande bacokora benchmarking egera torusi ubungaini bwaga na intutoire igali gusi kiagera kusimba bwate mirobeli buneyo na injeni tagete ase Ibeno ekogera na kotake mirobeli gwekanayo ikegaiga gwerorere n'abande bali kurubeno mbacha gaiga ikyaro musi atete ngagote unigo gwerorera mbiya gete beroreire nande bache aso kubundiswa egera tubwatirane torolenga nyakinentu county eto ya Kisii ego change ya nande nkwira neri nambi yamona asenginche magarobe yabono asengincha abana barayi barubosongo twachaga gasenginche benchmarking aseri shirikere rikuru kuhat rishirikere ni gori gokonya bangina bari babatuburoire bwa HIV nande nabasubati bari single usaba atigiru ntubwate rishirikere gari bosongo ase county eto ya Kisii county rishirikere ndire gari ya Getumo na asinyamira county ntubwate rinderire kemera igekero twachirega gatwarorire gasengi yegendereta na igintu gyatogokiri mono gaiga abagambi bari kurwa ase chinseme chigaiga nigo babwati seti abanta bagocha abanta baminta barabu osabasani ababarabu bagocha sengenche yogosira abangina baitu na ntubego n'abagambi nigo tokuyetu asegetiru mono togochikote abagambi baitu na kuba mono Kisii county government they join hands with donors while supporting our people so that inero na ntutu asomire kuruga iga kiara twarorere na ekera abasani abaitu bachire kurungumbu they need support kiara munarere batotebina when they are in the ground nigo babwenerete gushugurikiru kiara barabu nigo bagotige ebintu ebi we are the custodians of this project so we katoiro mustari ito mutumono hasoko emisha abantu baitu na kuba mono stigimere gusi kiagera stigimagere gusi mono asaba sipate babwatu buroiro osase chifamily chiri chiakiru no buroiro bwenyamoreo so ngo twapsegeturu mono nande kubwa mono gonkweranira abagambi bamintu bari bancha gutika chingi chigasi cyabo na gochaga iga nande rende tokuboria abamintu bari bakora seri shirike babo Jacqueline the program directors bonse bibatu anjere 90 ari bosongo na ntutu tware tonyoro bori mu bwagoriru erinda abangina babe bagokonyeka asengencho gweteraga iga rishirikere ni uri gokonya abangina buna mwatebigu bari tanga they stabilize you empower them and then they thrive utura konya abangina enka gwikegoroke tikomo na baseni. Siku ya leo tuko na furaha sana kufika mahala hapa. Kwa niaba ya kina mama tumekuja hapa kujifunza jinsi ya kuendelea. Haswa siku ya leo tulikuwa tunaangazia mambo ya HIV, vile mtu anaweza kuwa naishi na pia jitafutie mapato ili aweze kujistahimili yeye mwenyewe. Kwa hivyo kwa niaba ya kina mama tumepata nafasi na tutarudi nyumbani tuweze kuangazia na wale mama ambao wako nyumbani pia waweze pia kujiinua kiafya na hata ki-economy. Asanteni sana. Tubati bari bakora mu n'icyo mbeke ya hati imeye county ya Kisumu kura abakuru asaro ngura gusi na barabo babwata abanya kabago kwana igoreke mbeke ya hati Samarieta koro kwa Jacqueline Gachemba
ngokoraneri shirika ekoroku HAT ne acronym Community Health Education Africa Resource Team nigo togokora egasi n'abang'ina bare single mothers either a widow gose tanyuomiri gose omogaka kamotama lakini nabwata abana gwetani babere abwa korenda nande na menyete ne virusi bya nyamoreo bono aigase toteneine no bisia yemo yabo ya chinsemo chiria togokora egasi gose tobwata abang'ina abwo ensemo yende nigere aria getumo ntobwata obisiende otatiga igotoyo komboete ntobwata obisiende kemera yore Nyamira County tokomboete ntobwata obisiende Kakamega eyu tokomboete neye gabono konye gotokomboete gakuru Nyakach Paponditi area lakini bono ase ogwancha kwa Nyasaye nase ng'encho tutagete ekenyoro gose community ekonyeke nigo asaya agorwa n'abasongo bakayakana bono baagachire emineti ng'a abantu baito nigo bagochikonyora obokonyi bamanyete ng'a egente eke nekiaba emiaka yonsi ondete yogocha gokibaura igo bono nigo torekenye engima nchente nenerete ensemo ya Western Kenya region nande nigo ngochia gotebia abantu baito bari bagukunwa abagambi na abantu bebitongo ao ng'a oyo no moroberi omuya n'abang'ina tobwate ase kenyoro batagete obokonyi buno bona abange tigatocha ase obwamo nabono Mheshimiwa Arika n'abaheshimiwa bande bachire iga gokora benchmarking egere tonyare kubwaterana erio tonyore gokonya abang'ina n'abana babo ase obwamo kiagera eganga yetu neringa ekero gwakonyire omong'ina oyo abeire moyo niga akonyara korenda abana aba abaikie ase Nyasaye atagete baike igo bono mbuya mono tiga tobwaterane Mwe Steve Arika oyogana n'abasubati abaiga babwate emechando yiga ao na barabo mbagokera enkwana yiga gose mbagokera sabare yiga aso koirwa weika ase ewodi yiga ya Nyakach County ya Kisumu agwase banyora bosemia na barabo bagokera engane yiga nerengane abo bakwana ritikoria rero Ete nkuru ku Modesta Masankwa kurwa Ibeno wodi kwera ni ngambi ya mono so musike Steve Arika asogo tolenta ga Nyakach toyero kiya mangana yara amange asabanta bamete ne ifurusi kobo yo mobo toyero kiya mangana amange stigma te yo ga stwacha paka abana ba adolescents no bali na ntu twari gusaba abatenete sirikeye nyondi bancha na intu balente nyari bari chache Ibeno wodi ikiana intu twata abana abange barora baiseke banda banyomira batigire boka abora kambaro na abange bali bachaira se binyoro kolende nkere bara toikange na intu batokonye twegendera rike magenderero na intu obogima bwaitu bagendere buya egera abana bali twata sama ko itwanyore kibesa bagende chisukuru basome buna twarora iga abana babere empowered bakire chisukuru bakulire oyo minto Steve Arika moyo yo bwate gendera ko banoro no munyagire tali to Nancy tokumwira ni ngambi ya mono orio tutangaine mutu tenete program ya abantu barete ne nyamoreo orio begete ko togiito otagwatio wanchireria wanchita abana bose bali bagwate uroirobo tokumwira ne ngambi ya mono ngire twaikaga igatwarira magendera ya rarora na intu nyondi umwancha motora entre Ibeno wodi egera abantu bali baitu bebisete na baro basoke egera moyo baboro na bana bakine asuburungi mbiya mono Ekembe kia HAT niyo giasokirie eri gosomia na kwegerera abasubati bari bwata abana bari gochigoro ara kero kende batire n'abasache babo abandi gose gotwara oburiri bw'enyamoreo nigo bone ekembe kia giasokirie asingencho yokubagachira chinyumba anene muno gosomia abana babo na kubegerera hasichinse muchinde ao eri kwegendereria asobugima ekero ekembe kia kiwire asichabisi chae imeye wodi ya Nyakach county ya Kisumu nigo bono batebiri mbachikwe chabisi chinde ase county ya Nyamira anene muno ne county area Kisii eri kweneka ngamba chikokonya abasubati abagwitira semechande iga eri kugendereria asobugima bwabo
Ingo ripoteria TV ya Kisi Hot TV Nyakach county ya Kisumu eretere Nyapto Dennis Kokorikonto.